Nos mester konmemorá nos héroenan, susesonan ku a pasa, pa nos no kere ku ta awoki te grupo aki ta lanta, no. Ta tin un lucha for e prinsipio for di e indígenonan. Ta kosnan tambe ku nos tin ku bai investigá pasobra nan tambe a lucha, nan a laga nan rastro atras. E afrikanonan sklabisá a lucha, Obreronan a lucha, politiconan a lucha. Ke men no ta nada nobo of nada straño cu tin un grupo ta ketu bay lucha pa bienestar di e pais. Anto e aña aki ta yega na un culminacion pasobra awor e president, minister president di Hulanda e ta pidi despensa, en ke pidi pero gobierno ta pone presion riba dje ke tin cu pidi despensa, e tin cu reconoce, nan mester reconoce Tula. Nos tin cu cuminsa papia riba reparacion. E dañonan ku a wòrdu hasi dor ta Karibe kompleto ta bezig, Afrika tambe ta bezig over e asuntunan di reparashon. Ke men nan mes a laga analisá artíkulo 73 Karta di Nashonnan Uní, un lei ku nan a violá. Ki konsekuensia tin pa nan? Ke men nos ta riba bon kaminda awor aki, nos ta kanando. Por fin mi ta mira hustisia ta biniendo pasobra bo no por tin pas na mundu si bo no tin hustisia. Y un hende no por sinti nan na pas si bo no tin hustisia. No p'esei ta sumamente importante pa nos conmemora anto mas e aña aki cu nos por pone mas atencion anto mi ta spera cu otro aña Ruta Tula lo sigui pasobra no ta tin nada mas bon cu ora e mandatarionan a bini fo'i Hulanda nan a bay Ruta Tula anto experiencia vlam di libertad.